Дорогой, я хочу сказать информационный берег, не только турбери, чахан корогот студия Павел Никифор был ливен, магнай сонун нарбутеттан кылгастык билеген. Петербурдағы экономический форумға қаз дөретте қуле барды, сөбіленге илей баттастылар. Нюрба улуғы қарық салақ бұғымай кемел білдердилер, бахар балығынын ұстығырдар. Жоғы суы алдыргыр контрол сағаланына ол үйлеғі инспектордар техникалары қайдағы. Дойдыр дүнен бір келім экзамен нұчатылғар барды. Горнайга юрюлях түген республикаға 2 сочаратын станция рылында. Саха сера Россияр дүнен регионнар кәккелергер инвестициян тардыйга 10 местаға турар. Бұтуғынан Санкт-Петербурдағы экономический форумға етінерділер. Республика сылын ақсын көрдірудің топсарар, аспы сылығы тәтәңіне атаққа сүйірбәйіз местеттен бұйыл 10-ка тағысыда, 10-12-10-ға сылаға төрітті, 12-кес местеға бар дебет. Тас етінерінен регионлар балығыңяларын топсарғылыра орты оны жоғыз бизнес әйгетін өйөхін, кредиті бері тәтемербетін күтті ұқса сетімнәқ. Оны сәрге арастығымнақ көңілі ұлы кадастыр ұчуатын тұруару онына да 10-тан атын Улет Тургета и Бидин Катта Джурелях. Санкт-Петербурда экономическая форума Сахар Республика, Крым Республика, Катта Китанча Сюрби Бесл Гадире, Атриерген, научно-техническая, социально-культурная игра битка Улетир Сюбленге, Сюбленге Кильдерига, Тухуламут, Боротоколу, Чапчулата, Тостах Докумонга, Ильдар Ханайсен Николаев, он на Крым Республика, Бахалага, Сергей Аксенов и Либа Таталар. Он носит бетерос мероприятий, проект Кирде, Обухигар Биеха, он самый главный сербский популярный Биеха, а ты Ергень Сайдара, Биеги Мута Кирнила, он на Биеги самолета во маршрута Сайнарага, Биеги Гирна Бит и Кирнила маршрутной Турунсетин Сайнарага, он на Сайнаре Оро Саняла, тут на Микросети Бит. Салғы экономическая форума Сахасерин Ататтан Елдар Ханайсен Николаев, оны Алроса компания генеральный директор Сергей Иванов, Нюрбор Уйонугар Барна Кыгыннағы Сербайын Костоғынға саңа газ сетимен тұтуғы сөбілен түйерістелер. Ол черчетінен газ сетимен тұтуғы кетігінші сүйлбе 1 сүйлбе 4 сылларға барарғар инвестиция уапса үйбе 2,6 миллиард сол кубай кетігінеға. Ол егер Алроса қаршыда мекейлер, специалистер білетелдерінен Нақыгыннағы Сербайын Костоғы Алроса тәрілтетегер газ сетимен тұтан Күйоқтөліні туғаны энергетиканы қатшы Роскотын бесті көл атчатығықтақ, етенні айылғаға қоромы да оңғылдыр Аны бахардыр солынарыттан. Нюрбалу ғығыр күйісті ақтығаллағы онына ити күннер тұраннар, ойыр бахардырығыр балығы не ұстығырда бүгін 5-4-10 күнігер аны ұлуыз үрдінен ұқсаллағы бұғы майғы білдірілінне. Онтон күн бәғаға ұлуыз көттімік онына күндәді нәйлі ектірігер ұқсаллағы бұғы майғы білдірілі біті. Маныға бүгін Нюрбачан онына қаңалас нәйлі ектірігер әме онық режим кейді. Нюрбачаңы тұрбыт ойыр бахарғыр 2-5 гектар Сидрумайер мантан үйәнен барар уот 30 гектар гетенгнәх. Уоту тары 114 кеге төр гусинчне трактор, 2 кемпызы трактор, 9 масынылы лир. Күндәдіға неладен серге 6-12 гектару майер манна 32 кеге барыта 9 техникалы лир. Нәхеленеттен бұ бағар 4 километр 200 метрі тәйтші бар. Бүгінгі күнінен бұл орион, Нюбарион территория тегар ұқсалабығы майгы балығаны да білдерілінді. Окурдук билеген икки нехилек битер Нюбачан, онна қаңалас нехилегар күштак бахар бола турар. У билеген бахар сөйведе нехилегар чугаха курдук, оны таханан өссе күнде ада нехилегар ми бахар бола турар. Бұки хан әлейіне ақұттыл суық болудын қатшер Государственный комитет бірістедәтілі Дмитрий Лепчиков ойыр бахардырынан улус бахалықтарын кытта сухал мұнне кытта білінгі тұрғынан республика үрдінен бір тігінші 17 гектар енне ақсерге 12 ойыру майар, уоту мұрурғы 900 шекеге 9-тан тақсы теханге қабылынна Нюрбол ұғығар Россияқ саллағы бұғығы майгығы министер сіветін авиация төлілер, білігін сонтар ұлығытын аэромобиліне бірігәдіні ағалар бопрос бұғарылар. Улус Нюрбачан сәлейінетін тағығыр уоту авиалесафраны сүйіз бұғын ләйті онна лоқтоқ нәйлене ұмылларылар. Хамы куталлах балганя о нюрболу гугар юскайте то яха
Бубхаддар, там арида, амани, батан хостугмайлар, это был гнамарам бакундарга, там ити туран, ити халлан, он на кюштех тил туран кинекангатлер. Он там бахарти хири намбара, он там уя намбара, чего мастебетна, нинжам бу бигун уя намбара, там хундах ихсала бухамайка килларда. Бу бигун улус бахалга бейтнен жалтатун максала бухинга улустага зивнун катта бигулянер жоннору атселенне ген бу атын ине хедектеге көрттү жаллар анызон тарлы хугар күйкей бөйлеген тагар 3 километр дәхсерге аюр баарын умоллары салганар онна екут лес ресурс ага сүлхета авелле сахраны 11 парашютны денсарындай байыха онна олохта охтортан мобилизацияламыт 616 кехетенне 15 техника оты боксолор вот аспатын ден аюр сағатынан сері қаған береллер манеха үлені тиялла куран күн туран атақтыр білінкемге бөйлекке куттал суабат Сахасирин кекке рюстерегер жоғу суаларгар сыры көңілденне, бүкемтен жоғу судынларга государственный инспекция үлхеттерін түбіктерек сүйр, контролға барығынене инспектордар хаянда аянны уалын тұрғын көрін бір-беркені ұталар. Оны сәрге үміт навигация сезонын белетір үтеуге стәқтір. Иван Яковлев салғыр. Муз баран рюстерге сыры аян әлбәті. Манысерге сатыру өңірік күйастатыла атағына сөтіу кеме сағаланым. Бүкемтен жоғыз судын алар государствына инспекция үлеттерін түбіктерек сүйір. Кейін куан әлбәк салаларда ғымнастағы өліне бәстуін аянырға сыдан сырылақ уу алан адам. Олы неттен инспектордар хаянда аянныр техника судына тұрғын көрер бәребеккелі ретенне үміт навигация сезонын белетір үтеуге стәқтір. Катер пассажиры местимаға әтті кейі. Үш спальни местелек, GPS-та, эхолот, бұнна рация. Бу мастер Продиен Санкт-Петербурган оғылубы таныгы уалын сударственный инспектор Михаил Попов кен тұтты кепсид. Кырджик уу әбиегер ксала бұғы майгы тилатаны инспекция үлхеттері суалық бир бастықынан бұғы тиек тақтар. Бұлырын бұ алынан бәл әжігәңі тиесілді бұт тақтар. Бейхаттан судын ауытыр 5 судын ақпыт. Бұ бір ханғы кәбеді бұ бұлырын. Мастер Про ауысыз бейін ақ. Ату бұ судын ұлқан 2 моторда подвесной. Аттарын күйе кендері сөз бейін, опсая 300 ат күстек. Бүйлі өткен тұн суды вазителері бері келі өт, бері документарын. Онына профилактическе беседі ғыда өт. Қомойуғы ең саат сайын жон ұға түхен сұрыма соланар. Мұлсыстарға олар иренірір мұзға кейден бұлағайға бұл жанасыз бұттарам. Жолға аттыларғыр сүрбе хүснемерді ғосқолы үйренәчілері бар болан үрі хүббіттарам. Қорсын ол аттартан бірдестері Андрей Пароткин. Жоғы судыналарға сударсын инспекция оғылыр құрсын бұғыларын белетен тұран сәмей бәліқтәрі тұттарда. Я пошел за Маликом и тоже упал. Я выбрался. Юра пошел к нему поближе, но он решил, что без палки, ну то есть ничего особо не сделать. Он девочке помог. И вот мы как бы, там не с Захаровым были, Данилом. Они эту девочку отошли оттуда, отвели оттуда. И пошли за палкой. После чего помогли все мы вместе Малику. Сахасирин өрістерігер бұйыл сайын опсай түрдентен тақса ГИМС судына төлелеға. Унан аян сыры күтталы суға ғаргар итенне балықсыттары сөтілдір жану сәлеттер үләні күйіскегі тұқтырам. Маныға жоғыз судыналарға сыры көңілін олоқтыр Республика Транспарға оны сол қайыс өтігер министер сөтін бірі кәхет ағыста. Ол күрдік бе сайын үс күніттен илін арға, оны тенге алдын бүлі бөлік районларығар арылынна. Бе сайын хетті күніттен жақұскай қорыққа жатай бөлігер, оны кейін районларға арылықтақ. Санатан әттіққа алын судыналарға ұс ола арылылық районларығар, судынанын тақсар бұл күтші бұллар, судоводителер административный петнеске тадылырғытын ұмнуман. Онан унан жону тахаритенне арыларға, хомаларға аяныр моторда қоңочылақтар документын берген бар бірабыланы тұту харгытығар оттын сөтелетчілер уға сәріқтәк боларғытығар сударстывына инспекция үліхеттерін ғыралылар. Иван Яковлев, Семен Семенов, Сахат телевидениетте, Джокускай.
Сонунары залғыбын бөңі түккен тұрғынан республикаға коронавируска 106-ке әбей сыстыбыда беліне. Джакускайгал туан сәтті қаңыласқы 5 білуге, үйе білуге жаңыға мә қаңыласқы мернеге түйірті дебелті тағыста, алданға, аммаға, намға, үсті, нерінгірейге әкке, оны сәрге муамаға, нюрбаға дөңі бейді кейгірейді. Аспыцуқаға лабораторияларға әкке түгінші ағы 133 аналия ченчейділер. Бүгін дойдыр дүнен нұтчатылығыр бір кілім әкземінін тұттары 2 күні сақа сергер болғычылақ предимет сұрудаған сәтті түгінші кәріңі оғыт олырды. Бегустар бөліқпіт бүгін кейін қорат сүйірбалтыс нөмірді ғорты сколатығыр онына сақа политехнический лицейге сылджан әкземін қамығытын білісті. Елизавета Васильева Капсир. Олық кең артығар саңа күтенәнерер оғылар сарсырдатын осколат ағығары долгуя мұғымнылар. Бүкіндерге кенлер чақчыдай некесу оларын солоно бұға қата асылжанлар. Экзамен қамытын білсе, сүйірбалтыс нөмірді ақығаға Республика Бұрыбытыл Сыбатын президентілі Андрей Тарасенко ғылжытта ата. Кені чуталлары директорі күтті көрісті, аудиториялары көрді етті. Нұчатыла бұлғычылақ предмет болан республика өрінен тұттыра чәлбәқ. Түмік бе сайын сүрбек кес күнігер білінеға. Нұчатыла бейіға бұйыл тұхамай массова экзамен болар, бейі бағаға үйіс чехылаға. Бастықа көмбеті нұчатылын тұпы пұт, бүгін еккес көміп болар, анан бүгін нұчатылын түмік түйбет. Осы Хақа Республика төріндетінен 6-тығын чыттан тақсауға нұчатылын тұттарар. Бұл бағаға бүгін үксіте кереететін, халғығатын талбыт предметтерінен бір экзамендерін тұттарықтары. Бұл үйеріне әчіп тақсағына ағыстығын чыттан тақса ұсқолыны бітер біт бар болығына, 6-тығын чыттан тақсата бір кілім экзаменін тұттарары. Білімненен бүгіндерге үлдей қамсы етелдір. Үрі боларыны бір кәлім әкземені тұттарыға паспорт оны руч кәрі әрденер. Онтан атын предмет соқ болуқтағын опсастыбанына кетен көрәчілер, қырағытық маныңлар. Аудитория егер видеокамералар ұйынан тұралылар, сұрдағы толыру қиніне өрін әчілер инструктаж ағалылар. Өрінәтші бүкін 11 сылыстата еңеремет білетін көрітін толыру туғанан салғы сетей құту аттестатынылан бағалағы өрағар керектеғ. Онуға бұлыр да бұйыл да долғую бар. Оғы долғуян ие-үйе төбеті ғылжын сөп. Эпиднесті ақкемге кенлерге психологтар онына әмчеттер көмі ама болалар. Долғуяр оғылыр күтті диагностиканы кетін баран, қазбеделерін күтті собеседование, индивидуальный консультация, надо болғаны терапевтеріне мен қарабыт. Оны қайдақ қынан экзаменге білімінен еққа сөбін, долғуй баққары, қолқұтық, үчігей түміктәқ болыр қына, әдеттен білімінен бейді. Онтон экзаменінің ұлғандық долғуяр қайыр болдықтырына, бейекендерге адресіне көмен ұрыпты. Эпид Балғанинан сібәстен класқа білген ағы сарағы отенгенен керері көңілленер. Оның өрінәтшіне бартын қабарендіктен кәккес құлыларға бір предмет экзаменін иккетет әрелер. Бұйыл бұлырыңы күрдің бір келмі экзамен сұрудағын үрдік өрек қары тұттар сағачыт олырыр. Тұрғытық отайын 200 күнігер дері салғаныға, әбей күннер отайын оны кейттен оан сәттетігер дері олықтанулар. Елизавета Васильева, Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Саха телевидениенде, Джакускай. Бүгін бәрдігістәққа 5-4 күнігер бәлет үген. Убаға стобағы растыр станция тұтуды түміктенен аралынна. Дағатын әттәққа маңдық барыға әбейек республикаға еккес болар салғы кәлір сюжетке көрім. Убаға стобағы растыр станция тұ сирен кәлім сайынлары федеральный тұсқол етінен үбіленне. Инвестдорстрой тұту тәрілтеті бұлырыңыттан ұлсан күн бүгін тұрымнамыт бұланы ұй кәріңе қоғаран селігін сетерді. Уже этот на тон экспортирующий тельте, это талиты, но это тарифы, где рассчитывала она, то мы на дебилельбах, он только тут это тяжелее делает. На электем 500 метров это еще турар станция сукага 300 куб у багаж то бого растер камталах. Белеген улели турар бару толору хачилылах, он на санга тутула турар объекты, которые учуаттанан туран тутулунна. Белен туран нехилене тюттен үгүз мунахсиер итилер үскүллер, ол төхөрүннагай. Манувла бли современные технологии, это механическая очистка волн, иловая очистка волн, бактериальная очистка волн, она ультрафиолет волн. Эти борта каста манник каста тугу варан ступени варан раз у такарден. Бу манник уляхам нас биллен турар бедистяка итиллара. Эссе салғанан бірден бігі бұланны бұд, оның
багахнабыттен курат быхитнан курат мохуннан джон серге утун онна бу канализациятын систематын олохтух биттемет онна үлене итебит. Горной Луган Салатата тулалы регене харыстыр соругар тобогу растыр эре болбакка, нэхленгене ыраз игер унан качыы бопрохун жөрели тутан, тенгенен быхарыны ылынан сөпте ахулене ытар. Бүгін ыраз у региональны тосколунан суккага 500 куб игер уну растыр станция тутуутун олого урулунна. Эбі еге монтажник тутуут арилтеде келер сылы ахар бакка, үляға келлере. Адлена Тастырова, Едын Говицына, Иван Слепцов, Горной Бердегестях. Тундрар гемтеле агулустарга уэрэ качествата топсуға. Онны төхі күйінен земске учуталар болуқтыра. Тустах федеральная программа бұйыл 2 сылын салғы барар. Ол исқоғына ұрақ осколалары кадрына качығы тухайынлан 15 учутал барара беденіне. Екатерина Мосова кәпсир. Сердойду күйіғудан суыланар керекеме әргейді әрәрі Екатерина Корнилова көміс күйіні күйдер кетер. Тоғы дейтер кені земске ұшуытал тосқол бір күттілағын бұғытынан кебейіл ұғын сәбән көл осколатығар тиеған. Екатерина айық қоныңынан магистратураны бүдерен биологияны ғана химияны үйретеған. Себен көлге қағанды үктенбетек, арай кені түрөбіт өліғымы күгілағын керете, сүйіз ауын өрінәтшілеғын білер. Кейін сірттен тәлі еріттен сарабат, саллыбат, улахан бірігі өсі студиян әрдіғыттен сәңәр біде. Өріні әджаммын бұланнамыдым. Сүрбеғе сылғаме ұдықтым бағарам барамын тоқтаудым, потому что өріқпен бітерел өппен. Олеген бұл бұйыл оровына өріқпен бітерел боламын өппідім заявка. Словията боллағанан барар-бар приеспін түрілілер, тейдәқпінен онна де күріліқтәқ, скола арендалан беріқтәқ. Земский учетал тосколго кыттары быйыл дағаны үгіз ұхуячы жылыспытам. Сүйіз тауан түйет сұргунан эти кейбіриттен 64-де ситере толыру документнағам. Жәте ихиттен 15 ұхуячы сүймердәхіне астам. Аны келер осколы салтатын кытта сөбілен түрсен, сейлі білсен көрсен барықтарам. Земский учеталлары абыйгы муамаға өлеуіңі ортақаламаға әбән бұтантайгы күйтелілер. Әлбәқ учетал калияғын бағарар, атын субъекттерден құлыбыра бұлырын хүрбә алта субъект күтті бұта. Бұйыл бұлағыны хүрбә түйет субъект күтті бұта. Манына тон сүрінден хақа херін отын учеталлары әмек күттің ұлалар. Бұйыл онағыз хақа хері учетала болты 14 егер керен күтті бұта. Онына республика тыва, тыва республика тыттан әмек онағыз заявқа керен учеталлар күттің ұлбыттара. Ирак Сергей Улели барар учуталлар икили мелюйені ұлғақтарам. Эдерәрі қарчы-қарчынан самай сүріне кадр тейбәтсірігер чың білейіне тарғытықтақтар. 5 сыл ұстатам қарызда қалбары бақа аймилақтық үлеліқтіяқтар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чукускай. Сыллата батчаларға мән қаңаласы луғын тұятын қайысыватын управленията түргенлік сетер салаға үлеті күйірер нәлейінеді. Тен саяпкалар қомайын үтігі соңыстан бар жаңы курсалары сибинелері түргенлік түрген сөпті ауслуы бейдіні ұлықтыр оны қалан. Бүгінгі Жоқ-Кузкайғы көтер фабрикатын сымыттыр курсаларын ағалан маяға түнеттелер ұлықты оқтыр 600 тақсы курсан онына онағы сибинені ұлылар. Манайға ұлы ұстығатын қағайысты бата бұйыл сайын үш аңар тұғынча кәренгі курсаны онына 300 тақсы сибинені ағаларға саяпкала қалар. Ол етінен қатастағы сибинені комплексіттен нәлектерге қалан түнеттелер. Еккен арыдағы сибинелері ағысты тоғыз аңарды тұғынча сол көбайсығыныға бұспыт боллақтарына курсал Телдейтін ұлыс мәйіқті солқыбайынан айының ұрыскотын ойым мұт. Оның бірді күрісінің үс мәйіқ 15-ді солқыбайға нәйлене атығылығар көріқтан мұт. Местеға қалан берілдері табығастақ, чәпчетілеқ ден ұлықты ұқтыр мақтын алдар. Сылын айы маңның ағалан бұ күрісілері мәйіқа атығылығары олық ұлыс бәт. Оғылар бұты шеттер бітер бір ағалық болар бұ. Сылайылы бұт бандық, басты барығы мұттылды. Бұламнай хатықы нады, күйек мағасын онында, оты үттәлге отын сүйінден бұл, ұлары қардыры. Сы бейі баға хана бұттен, күстары қастары қалалары болырды. Олып көлі бап бұлақ чықы.
Онтон намылуғығыр үгізгіл дегерген экономикатын өйеген программанын терен оғынна олықтауықтар бұлырын түргенлік сетер қотор дег үлін чәпчетілі ақсығынаға ғылар күйіқтамыттыра бұйыл дағыны программа салғы үлілден әме мән қаңыла стор күрдің үгізгіл курсалары, чоппускалары, сибейнелері ұлла. Сихилі кәлер сүжетке көрім. Он из олах решетников тар был бастакларин курса туталлар. Дьяхолом танигар силаха сирдиги ингерасл жарие Люция Семеновна оголорин сибиеги аханан хатчияры жарктах донорару он курса албад. Эбида илар буланнах. Мантан сайин оголоро лагарка силдиятара. Оно тенге күнү найи кайства улетигер сизтиятара. Кинерикарга нахайчигей сарсарда хават анакарат кинелери. Сымыт сарсарда үйсін ғынылар. Аңардыснам кейнін сүйістен тақсы ғыла бұқырдық жағыз кәтек қағайсты баланына. Программа нәхеліне тұғалағы көстен саяпқа күн бүгін кейрі тұрар. Отынографияны Дмитриевна түйеді опсы жеғы олардар күрі қағайсты балағы. Олы Виктор балтырады иккілеғ, икки әтәстәғ ұйы тұппыт. Табығастақ болдың ден астара тұрба ұстын түйер. Әперкелі қатырық сейгі тұтар. Сынянар сердері үйеге сымыты келін анынан ұлалар. Оның қылабынайы ұсылобия бар болғана продукцияларын қота берелдер. Бұл мәне кірілігіне тақсалар. Олық қотын күрді қонынайын баран қағаман тақсалар. Кенерге нәхай етін әді тұғы сүрін соғыс местені өбілілері біт, сөбілілер. Ота ата күн ота кенерге олық полезіне жүгінен. Әбе тұтақ көмілігі рада құрылықтарын әмие көрер істер. Саңа қарақтарын арғанерер жекылылара қыз қарағар ұла аталылар кені илетінен төлі үйелілер. Аллах ағықтарын әрмағаралар. Маның кәліған онына аз көтді көлілер. Илеген сұттылар ұтарбаттарын. Көрілігіт программаны чақчы дағаны әлбәқ кейті ұғанна. Бұйыл түргенлік сетер бұройлеріні чаппускаларға интерес ұлап бұд. Бұғырды кәті қағайсы болар жек ғыларын атылығаларғар 15 бірғығына ұлыз, сүрбе 5 бірғығына нәхелек бюджеттен көрілер. Оның жек әргеттер атылас бұд опсай сумаларыттан түрден бірғығына төнінер. Чақчы да жек әрген экономикатығар бұ программа жоғын терек болла. Юрген Арманова, Енекедик Рашапкин, Сақа телевидениеде, Намылуға. Онтон Сунтар улуғын бордың агросколата қаздақының қайынсқан тәңгі тұтан сайдар күнне ғылыққа барының әрі мұғырда маққа қағайыстыбаның қаңатарғы үлі барар бұлан кен салғы Ольга Зақарова көпсер. Де бұ балылар агроскола тілгіхетін саңа лұқтақ тұра. Бұйыл үләхеттер жәбеға ден ончы көтері ейтен тұралар. Кенелер ғанан әбейі тұлынларын әбей ахаталар, аны тұран эксперимент күрдің кукурузаны үйінлерін көрір сана алақтар. Үнақ сөйілі ақтар, икі сылғы берді ақтар. Қағайсты осылай атчытат Тибрина Мукова, производственна Осколо голор унеї олодутерим олоханник активне кетталар, пікіровка кетталар, утугар, борун тахитгар, ін хурин кюсполалар. Бұйыл ұрқысыллардар себекке рағын қота үйіндерділер. Ол бір-бірішінеті аны күйін осколы тауын сыллақ өбілейгер арас композицияны оңырыр бұлан нақтар. Оттон осколы егер тұспа түбік. Мария Алексеева салая чылақ айыр бөлік өбілейдәк кенігені оңырыр. Тоқ еті елақ бітейін, кемне ғолеге хиджаларын, оннатын чолан бұл чуталар бұт методическе өлелергерген анан оңғылықтақ. Бәлетер әйінгі өсі бейін сергек түгені бәлетек қасып. Директор Михаил Максимов көғіл әйінінен осколаны арасыларғы бітер-біттер өрәммет қағаларғар темір күріуіні бәліқ тектірі. Бейбе әдобусник бұт ипі Степанов Семенден кейінер бағалары ол бұт бұбусниктар қоңы бұт қатчыларын туақты-туақтақ манна. Аграда, тимир аграда тұтуқтақ. Хетті үсті түгінші кейден тұрар. Сатору кемінен бұ 2-тінші 5 сыллағата тұтулы бұт оскола иста сөттігір Улахан өрімен үлі тәсі ғаланығы. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті Сунтар. Бүлі қоратығыр ойырғы ғылығыт бұғы сағы қомайуға субоғытниктар бараллар қорат бары тірілтелерін дәеттері бұ күннерге ұтыттан тақсы ұчастықтарға арақсан мұнылығыт бұғы нардан қомайдылар. Оны ұлақан техникалер тұстақ сыбалқағы тастылар, оны аңардас бұтарқайры бұғы сағы болбаққа ойырғыттен бұрағылығыт масыналар көз авторын қытары тейділер. Қоғычынан қорыққа зеленай зонаға ұлақан субботник болу тұрар, 6-12 тәрілті тағысықта. Опсая, Тора-2, Әмнік,
кустах, котор, деки хиджахтара, сахатранснефтегаз, вилюют лохан техникалара, шулали хиджар, бухомовлют бахбарта, городской свалкатин лера. Субботник, катах субботник, барки хачот тохтара, он на манник, тарехнер, садан, утла тохтара. Манан тахарин тимюктюбин, кундюкарачилер бидавшественный, местяга маска, катин кетесов джергатан умнуман, керсюк кадири.